2015 ҫул тӗлне Раҫҫейре пурӑнакан халӑхӑн 90 процентне пӗр чӳрече мелӗпе тӳлевсӗр пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтермелле. Йышӑнӑва кӑҫал ҫӗршыв Президенчӗ алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Ыйтӑва патшалӑх тата муниципаллӑ пулӑшӑвӗ паракан нумай функциллӗ центрсем татса пама тивӗҫ. Паян Чӑваш Енре ҫакнашкал вунултӑ учреждени пур. Ҫывӑх вӑхӑтра тата хута каймалла. Кун пирки паян правительство ҫуртӗнче тунтикунсерен иртекен ларура калаҫрӗҫ. Ӑна Министрсен Кабинечӗн председателӗ Иван Моторин ертсе пычӗ. Юлашки вӑхӑтра тӗрлӗ документпа справкӑна электронлӑ мел ҫине куҫарас пирки тӑтӑшах калаҫаҫҫӗ. Пӗр-пӗр ертӳҫӗ алӑ пуснӑ хута илессишӗн, килӗшӗве ҫирӗплетессишӗн ахаль ҫын нумай функциллӗ центрсем хута кайиччен кабинетсен умӗнче сехечӗ-сехечӗпе черетре тӑнӑ. Ҫакӑ халӑх вӑхӑтне сая янӑ, унсӑр пуҫне чылай чухне бизнеса аталантарма чӑрмавсем кӑларса тӑратнӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн ҫӗршыв пачах справкӑсемсӗр пулмалла. Кун пирки калакан указа Владимир Путин кӑҫал май уйӑхӗнче алӑ пусса ҫирӗплетнӗ. Халӑха патшалӑх тата муниципалитет пулӑшӑвӗ паракан нумай функциллӗ центр тума Чӑваш Енре пилӗк ҫул каяллах тытӑннӑ. Пӗрремӗшӗ Шупашкарта 2010-мӗш ҫулта хута кайнӑ. Вӑл пилӗкмӗш гимнази ҫумӗнче Ленинград урамӗнчи 36-мӗш ҫуртра вырнаҫнӑ. Унта халӗ ҫӗр тӗрлӗ пулӑшӑва тӳлевсӗр илме май пур. Ҫӗнӗлӗх лару-тӑрӑва чылай ҫӑмӑллатнӑ. Тӗрлӗ справка пуҫтарса халтан кайнисене тинех хаш сывлаттарнӑ вӑл. Статистика кӑтартӑвӗсем тӑрӑх пулӑшу пахалӑхӗпе ҫынсем кӑмӑллӑ. Вӗсем ытларах ҫурт-йӗр, услам, экономика, социаллӑ пурнӑҫ, ҫӗр, пурлӑх ыйтӑвӗсемпе интересленеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Шупашкарти центр 150 пин ҫын ыйтӑвне татса панӑ. Хальлӗхе Чӑваш Енре пурӗ 16 автономи учрежденийӗ ӗҫлет. 2013-мӗш ҫул тӗлне тата икӗ центр хута каймалла. Ларура республикӑри ҫул-йӗре хӗллехи тапхӑра хатӗрлес тата энергие перекетлес ыйтӑва та сӳтсе яврӗҫ. Паянхи кун тӗлне республикӑри ӗҫ тӑвакан органсем мӗнпур организацийӗн 98 проценчӗ энергие мӗн чухлӗ пӗтернине тӗпчеме ирӗк панӑ. Строительство, архитектура тата пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗ Владимир Громов каланӑ тӑрӑх, вӗсене тӗрӗслев хыҫҫӑн ятарлӑ паспортсем параҫҫӗ. Тӗллеве декабрӗн 31-мӗшӗччен пурнӑҫламалла. Элӗкпе Вӑрнар районӗсенче ӗҫсем вӗҫленнӗ те ӗнтӗ. Иван Моторин ку енӗпе ӗҫлекен ертӳҫӗсене энергие мӗн чухлӗ пӗтернине тӗпчес ыйтӑва ҫывӑх вӑхӑтра татса пама, коммерци организацийӗсемпе ытларах ӗҫлеме хушрӗ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Евгений Анисимов. Доклад окончен.